Welcome to my channel. Enjoy watching. Idulot niya din sa pana, pasasalamat sa mana Diyos sa kabos na biyaya, asimaron para sa ito'y mga personal na mga intensyones. Kasi sa kabos sa nagpupuli mo niya sa inyong mga harong, kasi sa inyong destinasyon, ipamibig niya ito ang sa inyong safety, sa ito mga mahal sa buhay, members ng pamilya. Asiman sa mga naghihilang, lugod na silang mahirakan kang Diyos. Ipamibili niya ito ang gabos sa mga kalag sa purgatorio. Lugod makamtan nila ito rin nakapahingaluan. Sa ngaran ka naman sinabi si Espiritu Santo. Ang grasya ni sa Kristong kaguran ng pagkamot kang Diyos sa pag-isumarap ng Espiritu Santo, mapasain ko gabos. In the name of the Spirit. Magatugang kung taan sa tumata sa alam, tanali magkano kita magsalita kan mga banal na misteryo. Nagpupumpisal ako sa Diyos sa mga kamahal, asin sa inyo mga tugang, na naglasala ako ng magtuwid sa isip na karawang sa libo asin sa kapabayaan. Sala ko, magtuwid sala ko, kaya nangangadya ako sa Maria, dahil nag-inhil, sa Kapusta Angeles asin Santos, asin sa inyo mga tugang, na ako'y pamibig sa kawalan ng Diyos. Meron palugos sa ito ang Diyos sa mga kaphan, si pagpatawanan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na din kasagutan. Amen.
Diyos na makakamahal, naninibig kami. Tuguti na kami nagkulang, hulikan sa mong kaliyahan. Makaginhawa sa tabang kan pasyon, kan bugtong mong aki. Siya na kaiba mo nabubuhay sa naghahali ka sa Espiritu Santo. Diyos sa kabos sa kapanahonan ka mga panahon. Amen. Mato ko po ang gabos para sa liturhiya ng mga tatarama. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias, uyan sa kong surugoon, na itinututuban ko sa sakong pinili, na moya, kan sakong kalag. Ipinabaw ko sa iya ang sakong espiritu, ang katanusan, ipapaluwas niya para sa mga nasyon, dahil siya mag-aagrangay, ni magkukurahaw, dahil niya ipapadangog ang sa iyang tingog sa luwas. Ang ronot na ragiw-dew, dahil niya babarion, ni ang nakikimat-kimat, namit sa paparungon. Kaya si Jesus, anong naandaw ba ako? Kan Pasko, nagpabitan niya, kung sa inyaon si Lazaro, na binango ni Jesus hali sa mga gadan. Dinulutan siya ng bangkete, duman si Marta, naglilingkod, asin si Lazaro, saro sa mga kahampang niya sa lamesa. Si Maria, nagkuha din sarong litrong pahamot, na dalisay na nardo, mamahalon, dinahida ng bitis ni Jesus, saka pinahidan kan sa iyang buhok. Asin ang harong na pano, ninhamot kan ulor. Alagad ang sabi ni Judas Iscariote, saro sa mga disipulos, na mapasaluip sa iya, taano, taan pahamot na ini, dai, pinabakal sa tulong gatos na dinaryo, asin itinaos sa mga dukha. Sinabi niya ini, pakuhuli tamay pagmakulog siya sa mga dukha, kundi huli ta para habon. Asin bilang nagkakapot kan supot na ilinalaog sa supot, iniikit niya. Nagsabi si Jesus, pabayain siya, sarayon niya yan para sa alaw kan paglubong sa ko. Ang mga duka danay na igwa kamo, kay paninduman sana. Alagad, ako ba kung danay na yaon sa indo? Naraman ni Dakol, nakatawuhon, na mga Hudiyo, na yaon siya buman. Asin nag-abot sinda bako, sa nahuli kay Jesus, kundi tangali man na mahiling si Lazaro, na bilango niya halik sa mga gadan. Napahatol ang mga puon na pali, na pati si Lazaro gadanon. Ulit na dahil sa iya, Dakol ang mga naghihilang, nagahaling Hudiyo, asin nagtutubot kay Jesus. Pagkatapos na maglagaw, tako penitensya po ito. Sabi ko, garo tinutungkaan ako. Pero hindi po mga ito ng pagpenitensya ta. Sarong nga, dakulak po nila pagay na pakulang po na hindi sarong. Ang iba exercise garo. Pero hindi po sarong pakikisumaro sa paglakaw ni Kristo. Kadikiton lang po yan, kulubkan bitis, kulubkan sendongan tigat. Asi kapagalan sa ginibo ni Jesus na pagdulog ka buhay. So, kulang pa sa tuyo mga penitensya na yan. So, mga tugang, sa Ebanghelyo lang yato na si Jesus nagbisita naman kila Lazaro. Si Lazaro, si Maria, Bitanya, asin si Marta. Asin pagbisita kay iba si Judas Iscariote. So pagbisita ni Jesus naman, siyempre padangaton si Jesus. Saro pa, sipo mo kung paano pinadangat niya. Tiglaydan ni Maria, Bitanya, si Jesus ni pahamot na inaapod na
nardo. Ara po ni nardo. Ali po ni sa India. Pahamot na ini. Pahamot. Mahamahalon po talaga ni na pahamot. Daw po yung mga mamahalon na pahamot na nabapakal sa sa mall. You know? Mamahalon po siya. Nalagay ng interes si Judas. Nasabi ni Judas, ano tayo pahid dyan sa bitis ni Jesus? Sayang! Sabi niya. Sayang, maray pa nga yan, ibintang 300 na dinaryo. You know? Tanganin ngayon itaw sa mga dukha. Arang po nito, ayan, 300 na dinaryo. Kung anong halaga, kung gaano kamahal iyan pahamot na ininapo na nardo na pinahid sa bitis ni Jesus. Tain niyo, 300 na dinaryo. So katong panahon mga tugang, panahon ni Jesus Christ, ang sarong trabaho sa sarong aldaw, ang sahod niya, sarong dinaryo. Oh. Di ko na ano pala yung pahamot na yan. Na sarong litro na nardo na pahamot. Kung ang sweldo sa sarong aldaw, sarong dinaryo. Di pero kung 300 days, almost sarong taon na paghanap buhay ng sarong tao, itong halaga kadtong pahamot. Ngayon nito yan kung gaano ka padangat ka niyo ni Maria, ni Marta, ni pamilyang ini kang magtulong ni Jesus. Tanong ito padangat nila. Ino to mga tulong sa ropa. Binuhay ni Jesus si Lazaro. Grabing pagpadangat nila ni Jesus Christ. Nabit-bidan niya si Jesus Christ, aki kan Diyos, siya pinadarang ng tagapagligtas, pakulan na nagbubuhay kan mga ganahan, kundi ang gikanan ng gabos na biyaya asin buhay. So kaya itong nardo, nakiguning interes si Judas. Sabi ni Judas, sayang mga ko yan, pinapahid sila sa bitis. Kaya sabi, mali pangaykin ibinta sa mga, ibinta tangeta, ang kapaklan, itaw sa mga dukha. Pero sa isip ka to ni Judas, si Judas kaya parabon, ipapatip niya, ibubulsa niya. Hindi niya ito mahiling kung si isa ang tunay na disipulo. Yeah. Sa dua, si Maria, saka si Judas. Si Judas, nagluwas ang siyang kolor. Si Maria Bitanya, nagluwas ang paging disipulo niya. Taano nga tuga, pinaon niya ang pinakamahalaga sa buhay niya. Itong nardo pahamot. Pinahidan kang buhok ni Jesus, ay ni Maria si Bitis ni Jesus. Mga day po naghihinayang. Kamu po mga tugang, naghinayang na pagkakamukan kamo na mo? Naghinayang na pagkakamu? O sabi, ano mo ito tanamutan ko sayang? Nawara na baga. Nangyari na po yan sa inyo na kamo talagang namuot na sabi ka ni Mama, ang galing nga ikong tinada sa kuya. Talagang namuot nga ako. Kaya na ngayon nawala. Sayang. So, mga tugang, ang pagkamot po mga tugang, mayo po talagang nasasayang sa totoo lang. Kaya po. Kasi ano ba na binutasan mo sa pagkamot, iyan po nabalik. Kung baka ba nagbalik, halit naman sa namutan mo, ang mabalik yan sa imo ang Diyos. Kaya? Kaya pag sana ang paghiling ka sa pagkamuot, na mabalos ng pagkamot si tinawan mo, mamumundo ka man talaga. Kaya? O, kaya nasabi, di mo mabilang, how many times na ako nagkasala? How many times ako pinatawag ng Diyos? Di ko na mabilang. Kaya sabi ni Jesus Christ, parang base ka magpatawad. Sabi, 70 times 7. Bilangan daw yan. 70 times 7. Sabi, bahala ka naman bilang. Ibig sabihin, di ka magbilang. Sa pagpatawad, di magbilang. Sa pagkamot, di magbilang. Kaya ta yan? Yes. Kung nabasihan ang pagkamot, bago kita, kundi ang Diyos. Okay, si Kristo, ang modelo niya to sa pagsunod sa Diyos, sa pagsakripisyo, sa pagkamuot. Bukod man sa pagpadagos ka sa Tanisa na si Kristo mismo ang inaakot. Alam po nito mga tugang, pagkatapos kang pagbayo, bago ko yan, bago ang padi,
magbayaw. Hindi po usya. Usya talaga yan. Ordinary yan na tinapay. Salit-salit. Puti. Pero pag sabi, after kampanya, sabi, ininhawak, ini ang kalis sa kuyang dugo. Ini ang sa kuyang hawak. After kaya naging tunay na hawak. Ini ang kalis sa kuyang dugo. Naging tunay na dugo ni Jesus. Kaya pala si Kristo, ang pagkamuot niya, danay sa kulpaman. Dahil nagbibilang. Tapang taon niya kan sa sarili, every time na kita nag-aako kang komunyon, itinataon niya ang buong buhay niya sa satuyan. Matindog po. Pamimbilid ni Banwaan. Ang kubutan ni Jesus, nag-aalok sa to, napapakumbaba kitang maghagad din kapatawadan. Nagkasalig sa iyong pagmakulog. Idulot niya to sa iyan sa tuyong mga kagadan. Kagulang na yung nanigaan sa mong paligid. Ikapitong istasyon, ang ikaduwang pagkapadungkan ni Jesus. Sinasama sinunubo may ikatbulangan. Uwi sa mga ibang Diyos, kinubos ko ang ginagawa. Nataramot ka, Diyos. Para sa mga ilapod, humiyo ang sikip, si Kristo yung ang kapangyarihan, ang sikadulungan ka, Diyos. Ulit ang karugawan ka, Diyos. Ulo kapadunong isa kadulungan ng mga tao. Asin ang kaluyahan ka, Diyos. Puro mga kusok isa kusok ng tao. Pagurot-huro. Napagkakal giraray si Jesus, nakapat ang krus. Nadanangog niya ang pagtiyatuyak ng mga tao asin kung mga magtutubinan sa iya. Pagkakos na nagluluyan sa iyang mga talagat. Tanay ng maimbot ang sa Espiritu sa Diyos ko na kabukan. Ay dusa ang sariling buhay para sa kaligtasan ng Diyos. Ibalot natin sa tuyang mga pamilya. O Diyos sa makapangyay, ikaw ko sa mga maluya, alagang nagsasalit sa iyo. Dahil mong warasan ang biyaya ni Paglaon, asin pagtatalang sa mga bisto, mga kabadean, mga seminarista, mga reliyos sa asin mga reliyos, asin mga lingkod kay sa mga lokal na simbahan, nakakamatay ng kaluyahan asin mga kabibisihan. Napadungkalan sa iyo ng bakit, inuuli ka dahil makaya mo sa iyong hawak ng kagabatan ng Diyos. Nanginibig kami sirito para sa mga lingkod ng simbahan, na napagalan na sinapadungkalan, ulit ang kagabatan na si kaluyahan na sa ilang pinapasa.
anak. Namimili kami na ikaw mamanginahin ng balos naman sa mga naglilingkod sa manlain-lain na komunidad at sinturang. Papagdanayan mo sila sa kagaya-gayahan ng probinsya. Tapos, kami pinagpuod sa mga ito na madusay ang sabunin sa pagpasama sa Diyos sa kanilang ng Presidente at sa mga sinasabihan mga sa Pilipinas sa pagkakaroon sa isyo ng Pilipinas. Nalilin kami ang at sa mga nakatama at tangan sa mga tapos sa puso. Pagmulawayan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sharing sa kapilitan at isinagalan man sa pagkapanahon at mga panahon. Amen. Bye.